Ti Masakbayan. Ti napalabas, iti ipapan da Amanda ken dagiti dadakkelna iti balay da Robert, nagsasaritaanda ngarud ti maipapan iti panagkallaysa dagiti dua, ket kapilitan a nagtungpal ni Amanda iti pagayatan dagiti dadakkelna. Naangay ngarud ti kallaysa da Amanda ken Robert, ket nadlaw da Yani ken Sander a saan a naragsak ni Amanda a gayyemda. Iti panangiurnos ni Amanda kadagiti kawes ni Robert iti kabinet, nakitana a nakalukat ti drawer. Isu a nakitana no ania ti linaon ti nasao a drawer. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Nadadael nga Arapaap. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Adda ita, naisimpakon dagiti kawes ni Robert. Nalpasko metten nga implantia ti isuotna a mapan iti opisina. Ikabilko laengen iti kabinet, ta isunto laengen ti mangala iti isuotna. Nalipatanna met nga inlock ti drawerna. Ania ngata ti linaon daytoy a drawer? Kitaak man. Ha? Ania dagitoy? Foil met. Apay dagitoy a foil? Agar-aramat iti droga ni Robert? Nasken a maammuan da papa ken mama daytoy. Amanda, honey. Naplantiam kadin ti uniformko? Ania ti kayat a sawen daytoy, Robert? Apay nga adda maiparit nga agas iti drawermo? Apay a pakibibiangam dagiti gamitko, ha? Hoy, Amanda. Diak kayat a pakibiangam dagiti gamitko. Naawatam. Ken no aniaman ti makitam, dika laengen agipulpulong kadagiti dadakkelmo. No dimo kayat ti madaksan. Ala, isaganam ketdin ti kawesko nga aramatek. Ta mapanakon iti opisina. Yani, nakasaritakon ti kabarbaro a bokalistatayo iti banda. Imbagak metten kenkuana a sapaenna ti umay tapno makapag-practice-tayo a nasapsapa. Nasken a masursurona a naimbag dagiti kanta para iti sumaruno a gig-tayo. Nasayaat ngarud no kasta, Sander. Ay, malagipko manen ti gayyemta. Kumusta ngata metten ni Amanda? Nasayaat ngata met ti kasasaadna ita? Dayta ti ditay ammo. Gapu ta sipud nakiasawa, saanta metten a makitkita. Ken nagsukat metten iti cellphone number-na. Amangan ketdi no impariten ti asawana a makikuyog kadata. Dayta met laeng ti adda iti panunotko. Ngem, sapay koma a, ta nasayaat latta ti kasasaadna. Kumusta ti panagnaedmo ditoy balay da Robert, Amanda? Nasayaat met, Mama. Maipapaay amin a kasapulak ditoy. Isuna laeng ta saanak unay a rumrummuar. Gapu ta saan met a kayat ni Robert a makisinnarakak kadagiti gagayyemko. Husto laeng ti ar-aramiden ti asawam. Lipatem ketdin ti arapaapmo nga agbalin a singer. Gapu ta saan a maibagay kenka dayta. Ah, wen gayam. Immayak gapu ta kayatka nga isurot idiay opisina. Saan kadi a naibaga ni Papam a masapul nga adalem ti maipapan iti negosiotayo? Kayat ni Papam nga aginana iti negosio. Isu a masapul a sikan ti sumukat kenkuana a mangimaton. Mama Regina, saan a mabalin ti kayatyo a mapasamak. Ha? Ania? Apay met, Robert, iho? Planok ti agyan idiay Amerika. Gapu ta nagdesision da Mami ken Daddy nga agnaed idiay. Isu a sumurotkami met iti asawak. Alangan met nga agbati ti asawak ditoy. Ania? Ay, ngem kasanon ti negosiomi? Awan met sabali a mangimaton no di ni Amanda. Parikutyo daytan a. Tinulongandakayo la ngaruden iti maluglugi a negosioyo. Ita, parikutmi kadi pay no asino ti sumaruno a mangimaton? Masapul a mapankami idiay Amerika ken ni Amanda. Gapu ta kasapulandakami met dagiti dadakkelko idiay. Ania ti kayat a sawen ti imbagam itay ken ni Mama, Robert? Apay nga imbagam kenkuana a mapanta idiay Amerika? Apay nga agdisdesisionka lattan a dimo man la ipakpakaammo kaniak? Gapu ta ammok a saanmo met laeng a kayat ti mapan idiay. Isu a siak lattan ti nagdesision. Talaga a diak kayat ti mapan idiay Amerika. Ania ngay koma ti aramidek idiay? Saan a mabalin a panawak lattan da Mama ken Papa ditoy. Dayta kadi laeng ti makagapu? Amangan met no kayatmo laeng ti agsubli iti panagkanta, isu a dimo kayat ti sumurot kaniak idiay Amerika. Ammom, Amanda, aklonemon ti gasatmo. Ken uray no ania pay ti mapaspasamak, saanmon a matungpal ti arapaapmo nga agbalin a singer. Diak man ammo kenka. Maipaayko met amin a kasapulam. Dakkel met toy balay a pagigiaram. Ngem apay a saanka a naragsak iti dennak? Ammom no ania ti makagapu no apay a saanak a naragsak iti dennam, Robert. Isu a saanen a nasken a saludsodem pay. Amangan no masakitanka laeng no ibalikasko manen ti kanayonko nga ibagbaga kenka. Kumusta met ti ipapanmo idiay balay da Robert, Regina? Nakasaritam kadi met laeng ni Amanda? Ay. Unay dayta a panagsennaaymo. Ania kadi ti nagsaritaanyo iti ipapanmo idiay ayan da Robert? Naibagakon ken ni Amanda ti maipapan iti panangimatonna iti negosio. Isuna laeng ta saan nga immannugot ni Robert iti kayatmo a mapasamak. Ania? Ta apay kano? Gapu ta mapanda kano idiay Amerika iti kabiitan a panawen. Kasta ti imbaga ni Robert. Ania? Kasano ngarud daytoyen? Sapay kayatko koman ti aginana iti negosio. Ket ti anaktan ti mangimaton iti negosiota. Sayang laeng dagiti planota iti anakta. Kunak la ketdin no umannugot ni Robert iti nagsasaritaantayo, sakbay ti kallaysada ken ni Amanda. Ngem saan met gayam. Ha! Palpak ti nagbalin a desisionta. Leo, saan kadi nga ita ti kunam nga iyuumay dagiti gagayyemmo? Dagiti agnagan iti Yani ken Sander. Wen, nana. Madamdama laeng, sumangpetdan. Inawisko ida ditoy balay, tapno maam-ammoyo met ida. Isuda kadi laeng ti umay? Saan kadi nga adda pay maysa a kaduada? Diay ngay napintas a babai. Ah, ni Amanda ti ibagbagayo, nana. Saan a makaumay. Nakunan da Sander a sipud nakiasawa, saanda kano metten a nakitkita. Ah, ay, kasta aya. Ay, kunak la ketdin no makaumay. Sapay kayatko manen a mangngeg ti bosesna nga agkanta. Nagmayat ngamin ket ti panagkantana. Naglammuyot ti timekna. Pudno ta kunayo, nana. Ket sapay la koma, ta iti maysa nga aldaw, makasaritanto manen da Sander ti gayyemda. Ket kaduadanton inton sumaruno a iyuumayda ditoy. Ay na, nagmayat gayam a talaga daytoy balayyo, Leo. Ha? Nagdakkel ken nagpintas a balay. Agyamanak, Sander. Ah, nangisagana ni Nana Luisa iti pagsasanguantayo. Urayentayo laengen ditoy salas. Leo, adda koma damagek. Ngem saanka nga agung-unget, a? Sige laeng, Yani. Ania kadi dayta? Adda kadin kaayan-ayatmo? Apay kadi a damdamagem dayta kenkuana? Adda kadi panaggustom kenkuana, ha? Sika met, Sander, ti la ibagbagam. Gapu ta nagdamagak, aggustoakon a dagus ken ni Leo. Dakayo a talaga. Kinapudnona, awan pay nobiak. Awan pay ngamin planok a mangasawa. Sayang. Sapay agbagaykayo la unay ken ni Amanda. Isuna laeng ta addan asawana. No apay met ngamin a kasdiay ti kababalin dagiti dadakkelna. Matapobreda la unay. Sadino ti papanam, Amanda? Apay a nakapelleska? Mapanak laeng iti ayan dagiti dadakkelko. Ket amangan no maturogak idiay. Isu a dinakon urayen nga agawid inton rabii. Siguradoka nga iti ayan da Mama ken Papam ti papanam? Amangan met no makisinnarakka manen kadagiti gagayyemmo a musikero. Wenno saan, sabali a lalaki ti kasinnarakmo. Panagkunam kadi ket maaramidko ti mangsapul iti sabali a lalaki? Dika agdanag, Robert. Ta uray saanka nga ay-ayatan, diakto pulos maaramid ti mangliput kenka. Gapu ta ipagpagapok kadagiti dadakkelko. Kasta metten iti pamiliam. Sige, mapanakon. Ditoyak pay laeng bar nga agaliwaksay. Diak kayat ti agistambay idiay balay da Robert. Gapu ta awanto met la ti ar-aramidak idiay. Oh, ita man laengen a mapadasak ti umay ditoy bar. Ken padasek man ti aginum. Bareng malipatak dagiti aniaman a parikutko. Urayek nga umasideg ditoy ti waiter tapno maorderkon ti arak a kayatko. Agyamankami unay ta nakapasiarkayo ditoy balay, Sander, Yani. Kanayonanyo ti umay ditoy no kasta nga awan ti gigyo. Tapno adda latta makasarsaritami ken ni Leo. Agyamankami met iti panangpasangbayyo kadakami, Nana Luisa. Dikay agdanag, ta umaykaminto manen ditoy. Wen, Nana. Umaykaminto manen ditoy ken ni Yani. Iti kasta, maramananmi manen ti naimas a lutoyo. Ay na, agyamanak unay, gapu ta magustuanyo gayam ti lutok para kadakayo. Ala ngarud, Nana. Agpakadakami metten. Amangan ngamin no marabiankami pay iti panagawidmi. Urayenta la biiten ni Leo. Adda la ngamin kasarsaritana iti cellphone-na. Kababain met no pumanawta lattan a saanta a nagpakada kenkuana. Sige ngarud. No dayta ti kunam, Boss Yani. Hello, Robert. Hello, Mama. Adda kadi dita ti anakyo? Ni, awan ditoy ni Amanda. Apay kadi? Ania? Ket no kunana a dita kano a maturog ita a rabii, sadino ngarud ti napananna? Ne, diak ammo. Amangan met no nakisinnarak kadagiti sigud a gagayyemna. Iti kanito a maduktalak nga adda madi nga ar-aramiden ti anakyo, agsagana laengen. Gapu ta amangan no diyo magustuan ti aramidek kenkuana. Ania? Ania koma ti aramidem iti anakmi? Kasano daytoyen, Arturo? Sadino ti pangsapulanta ken ni Amanda? Sapay rabiin. Ay, narigaten ti agmaneho. Oh, diak ammo no sadino ti napnapanan ti anakmo. Mapanta laengen iti balay da Yani. Amangan met no adda laeng idiay. Ita laeng a nakaamirisak. No saanta koma a pinilit ti anakta a nakikallaysa ken ni Robert, nalabit, saan koma met a kastoy ti aramidna ita a basta lattan pumanaw. Ay. Diak la ketdi mapakawan ti bagik no bilang ta adda dakes a mapasamak iti anakta. Sapay la koma ta adda laeng iti ayan dagiti gagayyemna. Naimbag a rabiim, Yani. Kasta met kadakayo, Madam Regina. Apay a nakaumaykayo ditoy balaymi? Adda kadi ditoy ni Amanda? Nakuna ngamin ti asawana a rimmuar itay aldaw, ket agingga ita, saan pay a nagaw-awid. Ha? Pangaasim koma ta ayabam ni Amanda, ket ibagam nga agawiden. Ta uray dakami, madanagankami. Ania? Saanyo a masapulan ni Amanda? Ket no sipud nakiasawa, saanen a nakisinsinnarak kadakami. Gapu ta ammona nga agungetkayo kenkuana no makisinnarak kadakami a kakaduana iti banda. Ay, dikay agdanag, madam. Awagak ti maysa pay a gayyemmi, ta tulongandakayo a mangsapul ken ni Amanda. Hello, Robert. Hello, Mama Regina, adda naawatko a text manipud iti maysa a gayyemko. Adda kano ni Amanda iti maysa a bar. Ania? Ket nalaus kano ti bartekna. Ania? Ti awanan bain nga anakyo. Ania laengen ti makuna dagiti makaam-ammo kaniak? Managbisio ti babai nga inkallaysak? Siakon ti mapan mangsukon kenkuana iti bar. Uray saankayon nga umay. Iyawidkon ni Amanda idiay balay. Robert, mabiit laeng. Pangaasim ta dimo koma kabilen ti anakmi, apaman a mayawidmo. Waiter! Ikkannak man pay iti arak. Kayatko pay ti uminom. Amanda. Waiter! Ay, unayka metten. Nakababain ti kasta a langam. Apay nga addaka ditoy, ha? Imbagak kadi kenka a sukonennak ditoy? Oy, Robert, uray nagkallaysata, awan karbengam a mangiparit iti aniaman a kayatko nga aramiden iti biagko. Nabartekkan, Amanda. Isu a dimon ammo dagiti ibagbagam. Ala, umaykan. Agawidtan. Idiay balay ti pagsaritaanta. Anay ko! Apay nga agkabilka? Awananka iti bain. Kinunam a mapanka iti balay dagiti dadakkel. Ngem iti met gayam bar ti napanam. Saanmo kadi a napanunot dagiti posible a makuna dagiti tattao a makaam-ammo kadatayo? Ania koma ti bibiangko kadakuada? Saan nga ammo dagiti tao no ania ti pudno a marikriknak? Saanda nga ammo a napilitanak laeng a nakikallaysa kenka gapu iti pagayatan dagiti dadakkelko. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Nadadael nga Arapaap. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Dea Yap, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay.